Sè dâri tana bârâ' pon padâ ongghâ, rowa Mas Polkalam ghi' patè. Kalèbun Haji Lutfi ta' toron-toron. Ayo. Pak Carik Jamaluddin, lè', rowa pon padâ ngèrèm. Anèko pon padâ ngèstowaghi, ngèstowaghi. Kalè tarètan tarun calon karjâ. Kasanggu karong, bâdâ bân, Bang. Tarung. Calon karjâ 2020. Dâlem niyatta nangka'a bhunga pamili ghi-lè'ghi. Pas èsonna kemala kembar. Malar moghâ tekka'a kajhât amar. Ngalè bulâ maddhâ dhika èngghâl toron sè raddhin. Ca-kancana ter padâ nèser ka taron. Adhu, adhu. Bilâ rapol AR, bilâ rapol nèko pottrana Ka' Tarun. Adhu, adhu, tanya'aghi pola ta' andi' kènè'. Napè rapol salaghi bhujâng sè ghântheng? Bilâ Ka' Tarun sè abâkkèlan, wa' Ka' Mas Poldungan pottrana. Bilâ Ka' Suraè, Ka' Kalèbun Haji Lutfi pon padâ ngèrèm. Wa' Ka' Amar kalambhi takotta, sasarengan pon padâ ongghâ. Dudungan Pak Tarun, nèko padâ Ka' Suraè. Sè dâri tana bârâ' pon padâ ongghâ, rowa Mas Polkalam ghi' patè. Ka' Kalèbun Haji Lutfi ta' toron-toron. Ayo. Bulâna ngalèlè, ghi' buru sè èkoca' Pa' Suwarna dâteng polè, Bu' Suwarna. Toron ta' arèya, arèya ta' Pa' Suwarna. Mènta'a kaulâ lè' ollèna Pa' Suwarna. Sanèka Pak Carèk Jamal. Insya Allah, potraèpon calon kalèbun ampon tentengnga. Malar moghâ tekka'a hajhât Pak Carèk Jamaluddin. Arwah Pak Haji Lutfi. Sènga' pantoro'a kaulâ ra'yat ampon tentengnga. Ta' ghâmpang rèng dhâddhi kalèbun, kodhuna tangghung jawab sagala-galaèpon. Sènga' kabellâsi kanèserrè, masarakat ampon tentengnga. Pak Carèk Jamaluddin. Haji Lutfi ta' endâ' toron ngebbul. Adu-adu pottrana tarètan tarunggong. Panèka bâdâ è panggung. Mu apa, Amar? Mon anèka lè' Ka' Matlani, anèka ma' calon karja bulân 10 tangghâl 4. Ampon ten bârâ' kalongghuwân. Tanto nangghâ'â ca'na Indah Family. Nangghâ'â Indah Family. Family. Andi' niyat matlani tika tertekka'a, matertekka'a. Pak Carèk Jamaluddin lè', rowa pon padâ ngèrèm. Anèka pon padâ ngèstowaghi, ngèstowaghi. Pak Salemoyo, bilâ dâpa' ka karjana tarètan Matlani. Bulân 10 tangghâl 4 sampèyan nyatorana Rahmatlani sè calon karja. Bulân 10 tangghâl 4 tolè. Punten bârâ' kalongghuwân. Andi' niyat mandhâr tèbâ', mandhâr tèbâ'. Ca'na nangghâ'â. Sèngko' padâ ta' toron, padâ ta' toron ghi'-lagghi'. Matlane ca'na dhika akarjâ'â. Lep-bâlâ mandhâr èstowa, mandhâr èstowa. Pak Carik Jamaluddin pon marè ngèrèm, bilâ ka Abdul Aziz, anèka padâ ta' toron. Nangghâ'â Inep Family, ampon ten bârâ' kalongguwân. Mon anèka, Pak Kalèbun padâ ongghâ, Pak Kalèbun padâ ndhângè. Anèka matane bâdâ è panggung, Pak Kalèbun. Bilâ Pak Kalèbun padâ ndhângè, anèka pon padâ ngèstowaghi. Nini toron. Dureng Raddhin Fitri. Nèka Ibu Hajjah Fatmiyatun Kalèbun ampon tenteng, jhughân Haji Lutfi, Pak Kalèbun ampon tenteng amènta kèjhungè. Malar mandhâr sennengnga atè. Pajhât cocok ghilè dhâddhi pimpinan Ibu Hajjah Fatmiyatun Kalèbun bertahan jhughân Bapak Haji Lutfi. Nèko sayang dâ' Kersarèna ghilè. Èman dâ' Kersarè ampon tantang. Bu Kalèbun Hajjah Fatmiyatun, Lè'. Dhâbuna soro kèjhungè Aziz Ahmadi. Bilâ kèjhung jhât neng-sennengnganna Fitri, Pak Haji Lutfi, Hajjah Fatmiyatun Bu Kalèbun ampon tenteng. Ngèbâs-ngabâs tadâ' busenna ghilè, sè koca' nèko orèng patot Ji Lutfi. sayang dâ' Karsarèna, sartana bijaksana, bijaksana. Om, sè pentèng ngessa'an keju. Bu Kalèbun Patmiyatun, nyo'ona lagu Juragan Tepang. Empang. Empang. Oh, ca'na engko' tepang. Dhu kakangku.